Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa li kamalik. Allahumma aslih umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani bil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian pada subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur sila terucap puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur hidup. Alhamdulillah, kamu sami boleh hadir leq lemaq niki guna kita sama-sama terlebih boya nilai tambahan ibadah jadi sanggup untuk menghadap ke Allah Subhanahu wa taala soal meninggal dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan kamu sami niki jadi dengan istiqomah terus menerus gawe kebagusan, terus menerus gawe ibadah. Dan mudah-mudahan pada akhirnya kamu sami niki akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mati dalam husnul khotimah. Artinya leq akhir hidup niki menjadi orang-orang yang selamat. Kedua kali salawat beserta salam tercurah jua junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat, girang demen berselawat jemaah. Eraq selawat niki sebagai kunci pembuka untuk mendapatkan syafaat dari Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu sama berharap sesuai dengan Nabi sampai yang terakhir doa almarhum Maulana Syekh, mudah-mudahan ada tama surga bi ghairi hisab. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penjelasan di dalam sebuah kitab. Enten eraq lamun meninggal dunia, suahan tebangkitang di alam kubur niki jamaah sekalian, perjalanan saq telalui, saq ngiring hadapi lamun tuah ninggal dunia eraq leq jelo kiamat araq 12 perjalanan. Baruq ya mendapatkan hisab Allah, apakah kita ni ya tama surga ataupun tama dalam api neraka. Terjelasang dua perjalanan saq alami siq tiap-tiap manusia eraq leq jelo kiamat. Sesuai dengan sabda Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Sekiranya umat kenu taoq, manik Baginda Rasul, ape saq ketaoq tentang hari kiamat, maka umat seno ya sekeni dan taoq kelele, lueqan dan taoq nangis kaitan tentang hari kiamat. Namun karena Rahman Rahim Allah, Jogja perusahaan selaku umat yang pun sebagian kecil teketaoq peristiwa hari kiamat niki. Namun Baginda Rasul, peristiwa perjalanan leq jelo kiamat niki beliau mengetahui, yang pun bahasa ada taoq siq umat berembe perjalanan menuju hari akhirat, tentu leq dunia sekedi dan taoq kelele. Lueqan dan menangis. Sampai-sampai salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ibn Khattab, lamun bicara tentang kubur, bicara tentang hari akhirat, beliau sampai meneteskan air mata. Nah, ini. Perjalanan saq pertama, jemaah sekalian, apabila manusia waktu saq tebangkitang eraq dalam kubur niki, tetiup trompet sangkakala, manusia niki ya tebangkitang dalam keadaan ndeq kadu sandel. Eraq tebangkitang dalam keadaan telanjang, ndeq naraq pakaian, sopoq suaq saq araq leq awak niki. Ndeq mbina dengan tesugulang leq kubur, jamaah sekalian, maraq misal manusia bebeaq saq sugun leq dalem tiang inaq dalam keadaan telanjang bulat. Nah, niki saq pertama. Terus suang tebangkitang leq dalem kubur, baruq tebeng pakaian, mbe leq tebeng pakaian niki teserahin kain kapan, bokos niki ya baruq tetebeng. Napi siq tebokos leq waktu saq ninggal dunia. Nah, waktu tebangkitang, berembe care teninggal dunia, waktu saq ninggalin dunia. Maka yang pun peristiwa, berembe perteka perjalanan leq akhir hayat sopoq manusia niki, ya wenten ya tebangkitang. Sampai-sampai kejelasan araq saq dengan tures oleq kubur dalam keadaan gantung diri. Berarti leq akhir hayat niki ie ndeq mate leq gantung diri. Araq saq tebangkitang nengkesur ndeq bine maraq ale-ale, rasul nengkesur. Bahkan tejelasang araq saq mendem balang nengkesur. Ndeq ketaon araq situ. Nah, niki berarti leq akhir hayat niki perjalanan, ya, irup leq dunia, ya gambaran berembe manusia niki ndeq nuah tentu arah leq dalem irup. Terus araq endah saq tebangkitang maraq kebeleq teres, kocek. Nah, yang pembebasa baginda Rasul, "Ya Jibril, berembe tadan untuk umat kocek-kocek nonton tebangkitang?" Oh, ni umat leq dunia, ie saq girang sombong. Namun girang sombong, takabur niki araq, maraq kebeleq teres tebangkitang. Araq saq tebangkitang tolang doang. Ya, ndeq araq daging. Nah, lamun dengan tebangkitang dalam keadaan tolang doang, sugul oleq kubur niki ndeq bedoe isi awak niki, ie wah dengan saq leq dunia girang lalo ngenteng. No. Girang ngenteng padahal ie mampun berusaha. Araq laguq mele maeh doang, ya, ngaran dengan mele ampuq niki. Ngenteng doang, ya, teman-teman, ngenteng. Mun piaq usaha minta-minta niki, ya, piaq usaha. Ndeq napa saking ndeq mauq mangan, laguq demen wah. Ya jari profesin silaq. Nah, eraq waktu saq tebangkitang leq dalem kubur dengan saq girang lalo ngenteng, padahal ie mampu solah bale, laguq tetep lalo ngelining kena dinten araq bae. Nah, eraq niki tebangkitang oleq dalem kubur dalam keadaan tolang doang. Ndeq bine maraq ruen jerangkung. Nah, niki tejelasang. Nah, terus pire kena pengoneq waktu saq tegiring leq padang mahsyar, jamaah sekalian. Leq padang mahsyar niki kemungkinan ie jage taun awal, ie jari awal padang mahsyar niki leq padang Arafah, ya. Ya, laguq lebih luas. Ya, teperluas karena ndeq naraq dunia niki wah hancur. Nah, ya ampun terus tebalik jari padang mahsyar. Mauq kengoneq tiang nganjeng leq padang mahsyar niki lamun dengan kafir. Lamun dengan kafir kengoneq nganti dah hisab. Sudah, alhamdulillah, yang pun sami tican, yang pun nikmat saq paling beleq ketika tican nikmat iman Islam. Lamun dengan beriman, eraq kengoneq nganjeng leq padang mahsyar untuk menghadapi pengadilan Allah Subhanahu wa Taala, ndeq bine maraq misal saq antih waktu oleq zohor, tantih waktu asar. Nah, niki. Ya, sing kejelasan. Lamun ite dengan beriman, lemaq tenganti pengadilan Allah Subhanahu wa Taala, nganti leq padang mahsyar nu, ndeq bine maraq misal tiang pelungguh sami, saq waktu zohor dengan selesai solat zohor, tantih waktu asar. Ya, ngoneq. Laguq lamun dengan kafir, saq muni dengan Islam, jarak waktu, maraq misal dengan saq antih waktu asar, oleq zohor, antih waktu asar. Nah, terus, ya ampun, saq kedue. Nah, niki 12 perjalanan, laguq hanya sebagian doang kejelasan mangkin. Biar ampun tang jangke jelasan niki, adit saq tetep inget, jamaah. Bahwa senukaq napi perteke perjalanan pegawean leq dunia niki eraq ie pertanggungjawaban soal. Kedue, nyan pun teangkat lalo tesusul lalo tesuluh silaq, bahasa anu, Nabi Muhammad tu leq kubur. Nah, ya ampun, lalo malaikat-malaikat niki langsung untuk menjemput Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki leq kubur. Nah, menuju ke telaga beliau saq aran Telaga Kausar. Telaga Kausar niki ie taoq telaga Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq ketika dengan melet nginem. Ie taoq tesuruh nginem, terutama kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baruq umat-umat kita selaku umat Nabi Muhammad, ie bejulu nginem julu leq Telaga Kausar niki. Terus Nabi Muhammad memberikan minum. Nah, ya ampun, leq dalam penjelasan kitab niki, saq mulai saq pertame mulai tebeng nginem leq antara umat Nabi Muhammad, yakni dengan-dengan Yaman. Dengan-dengan Yaman. Kedue, ya ampun, sahabat-sahabat Ansor. Kembeq ampun tebeng tepejulu. Tejelasang leq dalam kitab karena leq dunia laeq, sahabat-sahabat kaum Ansor, kaum Ansor niki dengan saq penduduk asli Madinah. Lamun Muhajirin dengan Mekah saq pindah jok Madinah. Sahabat saq milu aran Muhajirin. Nah, laguq lamun dengan Ansor niki asli penduduk Madinah, laguq demen Islam, ie saq sambut Nabi Muhammad demen dateng oleq Mekah laeq. Thala'al badru alaina, terus gembira dengan Madinah niki, yang berparan aran sahabat Ansor. Laguq selaman leq dunia, ndeq nuah tebeng jabatan, ndeq nuah jari kadus, ndeq nuah jari RT, ndeq nuah pokon ndeq tebeng jabatan niki dengan Ansor niki. Laguq siq sabar, gara-gara kesabaran niki ndeq nuah pete kekuasaan, ndeq nuah pete jabatan, ampun jaq teman Islam. Semata-mata karena memang petunjuk Allah, cinta jok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampun dengan Ansor niki, ndeq nuah tokol leq pemerintahan. Pokon jari sahabat biasa. Ni ampun tejanji, eraq ie pertama kali ni mau inem leq Telaga Kausar niki. Keistimewaan karena kesabaran mendapatkan sesuatu leq dunia, ndeq nuah lalo beserobohan, ndeq nuah lalo aku kembe, aku kan nyepeng gubuk, aku ni dengan pribumi, ndeq nuah. Nanu siq sabar saja dengan sahabat-sahabat Bani Ansor, dengan sahabat penduduk asli Madinah. Terus ndeq mau terima nginem leq Telaga Kausar niki eraq leq jelo kiamat, yakni pertama dengan murtad. Paling rugi niki. Wah jari dengan Islam, musuh oleh Islam. Ya dengan murtad niki. Ndeq mau. Kedua dengan munafik. Orang-orang munafik, terutama leq zaman baginda Rasul niki lueq dengan munafik. Nabi sampai tersinggung leq dalam ayat Al-Quran. Searan dengan munafik niki, pura-pura agama Islam leq julun baginda Rasul, laguq bareh lamun dateng ojok kaum senun apa unin? Lah padan tuah ite. Ruang ketuang sang ikuti Muhammad. Laguq padan, ie aran dengan munafik. Ya paling sulit baginda Rasul niki perangi dengan munafik niki. Karena lamun bahasa mangkin musuh dalam selimut, ndeq ketahuan mbe ie sahabat, mbe ie musuh. Nah, itulah yang terjadi. Ndeq mau wah nikmati. Terus sai endah orang-orang yang ahli bid'ah kenan dengan saq romboq-romboq hukum-hukum leq dalam ajaran Islam. Sampun tang jelasang dengan saq romboq-romboq hukum saq aneh-aneh. Andin beribadah ndeq sesuai dengan binten saq tetinggalin ninten ibadah baginda Rasul, teromboq macam. Nah, niki. Terus sai endah, yakni orang-orang yang suka mengerjakan dosa besar, nauzubillah min zalik. Nah, terutama eraq demen sai dengan sai mau minem leq Telaga Kausar niki, ya terutama kita selaku umat yang terus percaya tentang kerasulan baginda Rasul dan juga yang mengikuti sunnah-sunnah Rasul. Antara lain dengan saq kuat sering girang lalo bersolawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki selawat enak. Yang pebesar Rasulullah, leq eraq umat saq termasuk rugi, ndeq mau syafaat antara yang berupa minem leq Telaga Kausar niki, umat saq leq dunia, lamun tesebut nama, kendeq girang berselawat. Mun kena, mun araq dengan sebut Muhammad, ite saq dengan niki langsung kena sallallahu alaihi wasallam. Ie kena selawat niki. Laguq lamun ndeq girang iringi dengan selawat, ite termasuk dengan rugi. Eraq demen tuah bangkit leq dalam kubur niki ndeq bedoe irung dan rongos nirung niki. Ya dengan pelit ndeq teparan. Pelit beselawat, ndeq girang beselawat. Nah, Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya ampun, saq ketelun proses syafaat perjalanan. Syafaat, yakni syafaatul uzma, ie kena syafaatul uzma. Mbe kena syafaatul uzma, Nabi Muhammad niki sujud di hadapan Allah, meminta untuk memberi syafaat kepada seluruh manusia. Nunas, sujud Nabi Muhammad. Adeq selapuq manusia niki, ndeq ke umat Nabi Muhammad. Selapuq manusia mun tunas Nabi kita Nabi Muhammad, adeq saq mau bait syafaat. Selapuq manusia. Mau apalagi kita selaku umat yang mengerjakan sunnah-sunnah beliau, sering mengucapkan selawat. Nah, sampai-sampai manusia umat Nabi Adam oleh Nabi Adam, sampai umat Nabi Muhammad niki tetunasin adeq mau bait syafaat. Nah, terus, yang pun Nabi memberikan syafaat khusus kepada umatnya yang pertama masuk surga. Nah, yang nunas. Andai ite pertama tama surga, mana-mana dekat jamurian, laguq masuk surga bighairi hisab. Kan ya doang di akhir. Doa Maulana Syekh. Adeq mau syafaat, syafaatul uzma, syafaatul kubra, tama surga bighairi hisab. Ya, benar. Syafaat, syafaatul uzma niki. Syafaat khusus untuk yang pun. Nah, niki. Di menaping syafaat leq umat-umat niki jamaah sekalian, baru beliau nunas syafaat khusus untuk amaq said beliau, yakni Abu Thalib. Adeq saq diberikan keringanan, bahkan dibebaskan dari siksa. Karena amaq said Sayyidina Abu Thalib niki ndeq sempat mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndeq mau petunjuk amaq said baginda Rasul. Padahal ie bele leq dunia. Lamun Nabi Muhammad yang terserang siq musuh, sai juluq. Tampil Abu Thalib. Saq ie pebeleq baginda Rasul, oleh berumur 8 tahun silaq. Ngikuti paman beliau jari araq bembe, lalu bedagang. Ie doang. Laguq karena di dalam sirah nabawiyah niki dijelaskan, Abu Thalib niki termasuk dengan kekurangan. Di antara Bani Abdul Muttalib niki beliau paling miskin. Ya ampun, lalu iraq Nabi Muhammad araq bembe, lalu bedagang. Din endah lueq bijen. Laguq nu saking kasih sayang leq Nabi Muhammad, ndeq doang wah pemuriq Nabi Muhammad, bembe lain. Dan laguq ternyata leq akhir hayat waktu sakaratul maut, sampai nangis baginda Rasul. Tersuruh baca syahadat. Ndeq nini, karena dia ndak dapat petunjuk. Ya pun turun ayat, "Hai Muhammad, saq beng petunjuk adalah saya. Ndeq araq lain yang mampu memberikan petunjuk. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tapi Allah lah yang akan memberikan petunjuk pada siapa saja yang dikehendaki. Yang pun nyerah Nabi Muhammad. Di mana turun ayat saq baruq niki. Oh, tetuntun den ini, tetuntun den baca syahadat. Laguq eraq bakal di dalam kitab lain dijelaskan. Waktu saq ninggal dunia ternyata diberikan kesempatan di dalam riwayat lain. Dibangkitkan Abu Talib niki untuk diselamatkan, baru diberikan kesempatan untuk bersyahadat. Mengakui bahwa kerasulan Nabi Muhammad. Yuk laeq, waktu sai mulai dikejar baginda Rasul, tampil Abu Talib. Ia doang jadi penghalang, oh ndak. Sampai benin bepelengan, lamun Rasulullah ia terganggu. Yang pun dengan kafir Quraisy, enggak mun lila amaq sai Abu Talib. Ia doang jadi penghalang, ia doang jadi, laguq niki tekican dia mau petunjuk, enden dalam ajaran Islam di akhir hayat. Nah, niki yang pun tampil Nabi Muhammad nunas jok Allah syafaat khusus untuk paman beliau, yaitu Abu Talib. Yang pun berping syafaat pada orang-orang yang tama jok api neraka, juluan ponis dengan saq tama jok api neraka. Waktu ponis jok tama api neraka, tapi syafaat si baginda Rasul tesugulang oleh api neraka, langsung masuk surga. Ini golongan dengan saq wah berdosa. Laguq leq akhir hayat, wah ngucapang la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Termasuk umat-umat saq lain. Tersiksa julu, tapi janji Allah, sai-sai yang ngucapang leq akhir hayat la ilaha illallah, wajib tama surga. Nah, niki dibuktikan dengan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pun saq selanjut, syafaat karena istighfar bijajarin dengan saq mate kode. Karena istighfar bijajarin dengan Islam, dengan beriman, atau dengan, ya, yang luar dari umat Nabi Muhammad, mate kode lueq, mate kode kan. Mu iya, ia tunggu, ia gara-gara niki tapi syafaat endah. Si baju nanak beristighfar, demen wah tanakang telu jelo, seminggu, sebulan, sampai demen akil balig niki laguq ninggal dunia masih kode, mate. Nah, niki lamun araq bijajarin mate kode, ia jadi tabungan teraq, ia ping syafaat melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampun tebicara hadis niki, mbe ia saq jari tukang pelihara, yakni Nabi Ibrahim kance Siti Sarah, ia jadi pelihara. Lamun araq bebeaq mate kode. Lamun demen wah jelo kiamat baru terlepas kanak-kanak kode niki. Tesuruh pete boyaq inaq. Lain. Salih dunia. Nah, niki keistimewaan yang diberikan kepada orang-orang yang memang betul-betul beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saq keempat, baru tebeng catatan-catatan perbuatan seleq dunia. Apakah kita niat tebeng catatan oleh kanan atau oleh kiri? Nah, terus yang pun araq tahapan-tahapan sampai ke dalam surga. Mungkin sekedar niki baru sampai empat fase, empat perjalanan sama kami selaku umat manusia. Bapak Ibu.